batu iki akeh es batune iki. Lho. Pak Sari, udan es batu Pak Sari. Angin kencang disertai hujan es melanda sebagian besar wilayah barat kota Surabaya Senin sore kemarin. Salah satunya di kawasan Perum Uka, Kelurahan Sememi, Kecamatan Benowo. Angin kencang yang diikuti hujan es membuat beberapa atap rumah warga rusak, bahkan atap sebuah kedai terbang hingga menutup jalan perumahan setempat. Wakil Ketua RW 2 Sememi Yudi Pramono mengaku jika fenomena angin dan hujan es baru kali ini terjadi. Fenomena ini juga membuat beberapa rumah rusak termasuk kaca pembatas masjid pecah. Selain mengevakuasi puing berserakan, warga juga telah kembali memperbaiki bangunannya yang rusak. Memang kemarin itu hujan itu lebat sekali Pol. Jadi campur es batu ya, hujan es itu ya. Banyak sekali warga sini yang istilahnya yang kena dampak seperti ya ini tadi, seperti atap mabur, malah ada yang di sana itu yang kena atapnya orang mabur tapi nibani atap orang juga ya, yang ditibani orang yang juga nggak mampu juga, kasihan juga. Atas fenomena ini, Prakirawan BMKG Tanjung Perak Surabaya Adi Hermanto mengatakan angin kencang dan hujan es itu akibat adanya awan cumulonimbus atau awan gelap mencapai 8 km dengan suhu puncak yang sangat rendah mencapai 75 derajat Celcius. Fenomena ini normal sebagai penanda peralihan musim atau pancaroba di bulan Maret dan April tahun ini. Hujan es yang terjadi kemarin di wilayah Surabaya Barat memang terjadi karena adanya awan cumulonimbus atau awan CB atau orang awam biasa sebut awan gelap yang gelap mencapai ketinggian 8 km di mana suhu puncaknya sendiri bisa mencapai minus 75 derajat Celcius. Itulah sebagai penyebab adanya hujan es yang terjadi di Surabaya Barat. Untuk bulan Maret ini sampai April ini sudah memasuki masa pancaroba. Tadi itu peralihan antara musim penghujan menuju musim kemarau. Jadi memang indikasinya adanya awan Charlie Bravo, awan cumulonimbus atau awan gelap bisa disertai dengan angin kencang dan petir begitu, Mas. Masyarakat diimbau tetap waspada di masa peralihan musim atau selama sebulan ke depan. BMKG akan terus mengupdate informasi perubahan cuaca agar bisa mengantisipasi potensi kerawanan yang terjadi. Juli Susanto, JTV.